Allah kimdir? Allah dünnenin yaradıcısıdır hem yaşamanın çeketmesidir. Bu Allah, kim yarattı dünneyi hem hepsini, ne var. Odur gökün hem erin saabisi. Kendisi hepsi insana yaşamak, soluk hem hepsini, ne lääzım, verer. Kaç halis Allah var bu dünnedä? Sadecä bir. Allah söledi: "Bän saabiyim da yok başkası. Yok Allah bendän başka." Biz var mı nicä tanıyalım Allahı? Var nicä. Zerä Allah gösterer bizä kendisini tabiatta hem kendi lafında, Bibliyada. Bakalım, ne yazılı. Allahın görümsüzlüü, Onun sonsuz kuvedi hem Allahlıı açık görüner dünnenin kurulmasından, zerä bunnar açılêr Onun yaradılmış işlerindän, ölä ki onnar cuvapsız kalêr. Var mı nicä Allah açsın kendisini bizä, insannara? Ölä, Allah açtı kendisini kendi Oolunda, İisus Hristosta. Allahı bir sıra bilä kimsey görmedi. Biricik Ool Allah, kim Bobanın kucaanda bulunêr, O Allahı açtı. Kim yarattı Allahı? Allahın yok ne çeketmesi, ne bitkisi. Taa bayırlar duumadan Sän yarattın eri hem boşluu, taa baştan, zamanın önündä. Sän Allahsın.